Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin hong muak ing ei le maw. Ina tuni pen ni 26 hi na, January kha 2026 kum hi ei maw. Ina hih tengah i muh mah bangin ah Kawlgam pen tua i dinmun panin ah a hoih zawk nading ci ahi zong thuatpauh, galkapte thuatpauh hi ci ahi zong a bangbang ahi zong kiteelna bel a om hi photphot maw. Kawlgam bup ah kiteelna pen tu ma-in ah ni khatin kizo hi mah leh tu tung ciangin ah i gamvai tuamtuam hang tawh ni khatin kizo zo lo in ah ni thum in ah kiteelna kibawl ci ni maw. Ni khat in ah a kitonin kihih lo a, December kha ni 28 ni, tua ciangin ah January kha 11 ni cih dan, tua ciangin ah January kha mah 25 ni cih dan, tua dan a khenpi thum in ah kikhen hi. Tua khenpi thum a kikhenna sungah Bogyoke Min Aung Hlaing lah ahi, galkapte lakah senior penpen makaipipa lah ahi, aana khempeuh a lapa lah ahi, a thengpa lah ahi, ahihna tam peuhmah hi. Tua ciangin ah Yayi Thamara ci-in ah kumpi kician om loh kal a kumpi sempak lah hi ei. Amau i kigen dan ahihna tampi tak om in ah, tua in ah, kiteelna vote khiat masak lai in zong va en in ah, tua ciang a nih veina vote khiatna zong va en in ah, a thum veina zong vote khiatna zong tua dan mah in ah va en in ah va pai kawikawi hi maw. Tua pai kawikawina sungah bang gen hiam cih leh, hih taka mi a dotte kiangah ci ni maw, tu kum a kiteelna le a paisa hun a kiteelnate, bangci sa na hiam, kibang sa na hiam, kibang sa lo na hiam ci-in ah dong hi. Tuate in ah kibang lo hi ci. Zong man mah ding mate. Tu ma-in ah gam khat kiteel ciang ni khat a kizo, tu tung pen kizo lo maw. Hi in tua kibang lo. Tua ciangin ah dotna nei suk zel in ah bang dong hiam cih leh, kum dang a tu ma kum 5 lai-in vote na khia hiam? Tua hi kei leh tu ma kum 10 lai-in vote na khia hiam? Cihte hi zongin ah tuate dong suk zel hi. Khia mah ing ci uh hi. Tua ciangin ah tua hi leh tu ma a vote khiat pen laidal tung hi a, tu tung a ciang a, sek kha loh ci-in ah, mekziau kha loh, mekziau nam hong suak ahih manin ah, kum dang a te sangin ah na muang zaw hiam, nang i muhna bangci sa na hiam ci-in ah gen maw, dong ci ni. Tua hi in ah pawlkhatte in bel ahih leh amau i, amau a zahtak man a na dawng pha lo maw, ahih kei leh koici dan bel thei khang in ah tu tung a pen nuam zaw hi. Zong lungkim seihchiah maw, ka lungkim mahmah hi ci. I tua kha loh i mek ciang a i vote piak le piak loh pen amah hong kithei lian maw. Hong kithei lian ahih ciang a tua hangin ah lungkim huai mahmah hi ci. Tua ciangin ah, na muang zo hiam ci-in ah a dotna leuleu ciangin ah muang mahmah ing, muang mahmah ing ci-in ah gen leuleu. Tu-in ah i gam zong khangto ta ahih ciang a sek kha loh ci-in ah kha loh mekziau tawh kithei ziauziau ding a, cing le cing lo zong maw, kithei mengmeng ding a, amau gamdangte i level mah na na zang ta in ah Kawl kumpi in zong ci ni maw. Tua dan a a na paipai hi ta uh ahih manin ah, hih tawh kisai bel i muan, a mite i muan kei le cih loh, laidal a hih cetcet zong hoih napi in, tua sek kha loh tawh hih ziau zong pen a hoihna ciang zong om maw. Tua ciangin ah kiteelna tawh kisai zong vote paizia zong, PR sanit pen zang in ah Pyithu Hluttaw pen ei teel a ngeina, tu ma kiteel dan ngeina mah hi ziau maw. Vote a tam ngah penpen a cing hi ziau. Tua ciangin ah, Amyotha Hluttaw leuleu ciangin ah, PR sanit omsak in ah gentehna in ah Amyotha Hluttaw pen i pyine khat ah 12 ta khawng kikoih in ah, tua ei Chin pyine bang hi leh 12 hi in, tua guk pen vote a tamtamte in a ngah dia, amau koih uh ci ni. Tua koih uh in ah guk bei hi. Tua ciangin ah vote khiat zah tawh kituak a tam dan zui a a hawm ding uh tua pen PR sanit ci maw. Hih teng san leuleu ah a va pai kawikawina pen, nang kum bangzah pha ta na hiam ci. Kum 70 val bang pha ta maw. Ina aw kitam khaih kei hang ei ci ei ve. Tua le hih piteknu in, kitam khaih lo din, nang bel hoih lai taktak ci, na mel zong hoih ngiat ve aw dikduk se ci na na phat ei ve. Na na phat ei cianga Buchok Muci Min Aung Hlaing zong pen nuam mahmah le kilawm ai ve maw, nui buahbuah sam ai ve. Kiphat bel, mihing bel kinuam teng mahmah cih ding hi photphot ei maw, ngaisuk dih ne leh. ဘယ်နှစ်ရက်နေ့ပျောက်မလဲ သိလား။ ငါတို့သိတာ 2 ရက်နေ့ပျောက်သွားတယ်။ 2 ရက်ပဲ။ အဲ့လိုလေးပျောက်သွားတယ်။ ဒီနေ့လည်းပေးရတာ။ သူကတိုက်တွန်းတာတော့ အတင်းပေးခိုင်းတာ။ သွားလို့မလာပေးတာ။ ဒုက္ခလာ ဒီလိုကြည့်ရ။ နံပါတ်ဘယ်လောက်ပဲသိလား။ ဟိုမှာ တတ်ရမှာလား။ မဲစင်းကြည့်ပြီးပြီလား။ မကြည့်ရဘူး။ သူကပြောလာပေးတာ၊ ပို့လာပေးတာ။ ဩ ဟုတ်တယ်။ မင်းချင်းမတွေ့သေးဘူး။